Uthi high five kumakhelwane, uthi makhelwane wenze kahle wafika. Ithi makhelwane wenze kahle wafika. Uthi makhelwane ngaphansi njalo. Ithi makhelwane usewamhle kunayizolo. Ithi makhelwane ndiyayiva iperfume yakho noba ungava nto. Hayi bo, uba noba ungava nto la. Haleluya. Sibethe izandla umama wethu akamhle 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 akamhle. Uyabona xa uhamba kule yethu kawe umama wakho uyaqala bemhle. Nawe xa ufumana ungaziqhathi ngenxa yoba umama wakho, yes, kuba xa usindisiweyo uyafumana. Ndafunyanwa, ndafunyanwa, yabo. Xa sicizwe ngoma thina sindafunyanwa, sizicula sithi ndafunyanwa, ndafunyanwa. Haleluya, kumnandi uba lapha. It's nice to be here. Oh, yini bantu baseZola, asike siye nezwini lenkosi. Hallelujah. Oh, hallelujah. Siyakubonga, siyakubonga. Hallelujah. Hallelujah. Sibela sonke sithi hallelujah. Kungabikho umuntu osaphumayo ngoku, sithi hallelujah nje sonke. Siyakubonga. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Siyakubonga. Hallelujah. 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 Siyabonga. Awuphakamise izandla zakho, vala amehlo akho, sibonge uThixo. Sibonge. Hallelujah. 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 Siyabonga. Siyakubonga. Hallelujah. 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 Siyabonga. Nkosi, siyakubonga. Put it Hallelujah. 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 Siyabonga. Siyabonga Nkosi Jesu. Siyabonga Nkosi Jesu. Hallelujah. Oh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, siyabonga. Siyabonga. Ulungile, akekho njengawe. Uphakeme ngaphezu kwentaba. Unzulu kunalulwandle. Umathi ngaphezu komhlaba. Akekho njengawe. Akekho. Siza izwi lakho kule ndawo. Maphatha umkhonzi wakho Thixo wethu namandla. Mayikhululeke impilo yalowa. Mayikhululeke impilo yalowa. Lowa makasindiswe. Lowa makaphiliswe. Siyabonga Thixo wethu. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Sonke sime ngenyawo. Mzi waseZola namhlanje sihanjelwe uThixo ulapha namhlanje ke wathetha uThixo ethetha noMoses wathi Moses ndikuvile ukukhala kwabantu bam wathi ndibonile ukusebenza kwabo nzima bengenamhlanguli wathi ndiyehlile ukuze ndibakhulule wathi hamba Moses uyokhulula abantu bam makufikwe iphutha bafike babona uMoses kanti uThixo ukuMoses mzi wasezola namhlanje Nanku uThixo ekhona kule ndawo. Nanku umkhonzi kaThixo ezise ukukhululwa kwakho. Ndifuna uyivule inhliziyo yakho namhlanje. Uba zange waziva iindaba ezilungileyo namhlanje uyoziva. Bayokhululwa abantu bayophiliswa abagulayo. Abanye bazophiliswa thetha. Siwasezola ngicela nindincedise namhlanje. Senze ingxolo enkulu sishaya amakholo sishaya impempe samkele my father the reverend the bishop the founder the CEO. Come on, come on. Samkele my father. Samkele Sonke sivala amehlo wethu izandla zethu phezulu. Ibhadi ngakho kuqhela ukuvala amehlo kwezinye indawo, ukuvala amehlo nje. Sithandaze ngoyizulu. Jesus. Akekho njengawe uThixo. Yes, Jesus. Inqaba. That is why we lift up our hearts and our hands unto thee, sovereign God. Kuba Nkosi uthethe loo nto ofuna ukuyithetha kuthi, usisindise, usiphilise, usiqinise, usibuyise. Many people, Lord, they have suffered enough. Bekhala ngekho mthetheleli. But today, you have come to save, to heal them, and to wipe their tears. In the name of Jesus Christ, umhlaba lo ngowakho, nenzaliseko yayo, umhlaba lo ngowakho. Thatha udumo ebusuku nje. Out of our lips we shall praise you. Out of our lips we shall glorify your name. Uba inene besizile entabeni sahlangana noSomandla uhlangula umphefumulo wethu. Nantsi imithwalo emininzi ebantwini. They have come with them before their creator and Lord. Bethula imithwalo bemka abantu besithi inene our burdens have been removed. Isandla sikaYehova siye saqina kunemithwalo namadyoka oka asibophileyo. Qhawukile ishame, fohlokile idyokhwe, ncibilikile intaba. Moya wengcwele namhlanje ebusuku. Glory to your name, sovereign God. Glory to your name, Lord. Thank you as I decrease and you increase as God. In Jesus' mighty name, we have prayed. Amen. Sishaye izandla zethu kakhulu. Ziningi izandla eziyotshaba zakho. Come on. Clap your hands and keep on praying. Hallelujah. bless you. Amen. Yeah, may you have those seats. God bless you. Siyabonga kakhulu. Thank you for coming tonight. Ukuba nize ebukhoneni benkosi. Thank God, yes, that you have managed to come tonight. Siyabulela kuThixo banikwazile ufika namhlanje. In the presence of the living God. Ebukhoneni bukaThixo ophilayo. Cela ke nizibethele izandla ngokufika today. Thanks for yourselves for coming. I understand abanye izandla zabo zinawo amathumba abazali bam. That is why angazi. Please clap your hands for yourself. Ungayikhabi izandla, uzikhabele izandla. Hallelujah. And again, I'm not alone. I'm with Mamu Vangeli. Andihambi ndodwa ke ndihamba nomama Mvangeli. Awuthi anozizwe. Awuthi anozizwe. Awuthi anozizwe. Anozizwe. Ngoba umhlaba lo uyawuhamba uyawunyathela yonke indawo. Because it goes everywhere. As we're coming to the crusade, she reminds me of the crusades that we had many years ago. Njengoba sisize emvuselelo nikhumbuza ngemvuselelo esasaba nayo kudala. I remember this one. Ubenxibe lento kuthiwa kuthiwa i-duvet. Wayembethe i-duvet nje kwakubanda ngayo kulo vuselelo. The way it was called, she was wearing a duvet. Yes. Ndithi ke mna ke iintombi zanamhlanje zazukubona umhle singabi namona. And I say, today's girls, when they see you this beautiful, they must not be jealous. Because we come a long way. Kuba sisuka kude. Maybe I should reveal today, we are 19 years married. Okanye mandicacise namhlanje sina 19 years sitshatile. 19. Into nje kule ndimncinci ndimncinci mna ndimdala gqithi. Just that I look young, but I'm old. Yeah, some people said, oh, my boy. I am not your boy. I'm too old. Omnye angathi hayi mfana wam, andingomfana wakho ndimdala. It's just that I look younger. My face, God is refreshing it every day. Kukuba nje uYehova uyabuhlambulula ubuso bam zonke iintsuku. But I'm getting to 20 years now as a married man. Kodwa ndisondele eminyakeni eyi-20 njengomntu otshatileyo. 26 years as a preacher. 26 years ndingumshumayeli. Ungaxelela iminyaka yam yoba nje uzalwe noba ingakanani ngo? Then you guess My age. My age. Okay, senje uzame. 40 ke abantwana 40. Yeah, abavali 40 hayi isho phantsi kakhulu into leyo. 42. Hayi. Okay. To make it very simple, I'm between 40 and 50 now. Ukwenza ibe lula ngiphakathi kwa-40 no-50. It's true. It's true. I'm between 40 and 50. It's true. Ngiphakathi kwe-40 ne-50. It's just that I look very young than some of the guys. Ukuba nje ndibuya ndimhle kunabanye amafana. Younger, younger. Ndibuya ndimncane. But I'm not that young anymore. Kodwa andisekho mncane ngolo hlobo. Therefore, bantu baseSola yazini ukuzoshumayela apha engonkashela. You must know that the person who has come to preach here is not a chancer. I've been in the game for too long. Kudala ndikhona entsimini. Therefore, I greet our people on TV. Sibulise abantu bethu kumabonakude. The last time I checked, over 3,000 people that were in the church. Xa ndigqibela ujonga abantu beyi-3,000 ebebesibukele. Yes. 3,000. Therefore, Ngoko ke, be greeted. People are excited about the revival, sometimes more than the people that are in the crusade. Siyabulisa abase-TV baye bavuye kakhulu ngaphezu kwabo abalapha ententeni. They actually called me to come and have a crusade where they are. Bathi iza ngapha ngakuthi mvangeli. And I'm going. Futhi ke ndiyaya. If you don't love me here, guys, I'm going to leave you. Ukuba anindithandi apha ndizomshiya. Do you love the evangelist? Niyamthanda umvangeli? Do you love the evangelist? Niyamthanda umvangeli? Yes. I don't see your excitement. Andiboni uvuyo lwenu. Yes. You love the evangelist. Niyamthanda umvangeli? Yes. Awuthi sebenza masebenza. Awuthi sebenza masebenza. Awuthi sebenza masebenza. Sebenza masebenza. Awuthi sebenza masebenza. Sebenza. Isebenza masebenza. Awenze so, awenze so, awenze so. Awenze so, awenze so. Awenze so, awenze so. Sebenza masebenza. Hallelujah. Ningahlala phansi. You can have your seat. Uyazi problem abangala bafudumala kade. Bawuthi bethi ibhasi ihambile. Bethi bafudumala kade abafaze zona. Lusuku esingapho silapha ngoku. Before you know it you are gone. Xa uqala ungathi uyangena. Sakuba engine yediesel yofudumala kade. You see, but I'm glad that you've managed to come tonight. Ndiyavuya kuba nifikile namhlanje ebusuku. Amen. Mfundisi Sudi, Pastor Mike, ndiyababona abefundisi abakhona. God bless you. Pastor D no Pastor Mike siyababona befundisi uThixo anisikelele. Neking ngathi ifike iKing Williams Tamba zami umuntu endimbona omhle phaa ngasemva. I even see Nansi iKing bazalwane ifikile naye. Wena ulala pha. It's a virgin. You don't come to the crusade. But I'm the king only to come to the service, the crusade. There are people who come from King Williams Town beze nje kule mvuselelo wena ulele apha. Oqhubeka sebenza masebenza. Andikuva kakuhle. Andiniva. Sebenza masebenza. Yes. Sure. Okay. Evangelist, my assistant evangelist, Umntaka Umvangeli uMay umncedisi wam. God bless you, son. uThixo akusikelele. Yabaphothuka, God bless you. It's my assistant evangelist. Umncedisi wam. Abaqoqwe. We are collecting them. Sibakhupha naphansi kwebridge. We are collecting them even under the bridge. So that his house may be full. Ukuze igcwale indlu yakhe. Tonight, Namhlanje ebusuku do you like my topics? ngiyazithanda izihloko zami. The first day, what was the topic? Ngosuku lokuqala besithini isihloko? All have sinned. Bonke bonile. The yesterday's topic, Isihloko saphezulu greater love. uthando olukhulu. Today's topic Isihloko sanamhlanje goes as follows. Yabona angafana ahline nje mqondo makhelwane. Even Choose if today. it's frowning ithi makhelwane khetha Please namhlanje. choose today. Khetha namhlanje. Choose today. Khetha namhlanje. That is the topic of my message. Joshua chapter 24 from verse 14. We're going to read 14 and 15. Incwadi kaYoshua chapter 24 from 14 to 15. Asifunde wena ohleli ngasesibanini. Verse incwadi kaYoshua 24 verse 14. Yes. Moyikeni ke ngoko uYehova. Nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Susani oothixo ababekhonza bona ooyihlo phesheya komlambo. Now, stop there. The Bible says, Joshua says to the people of Israel, iBhayibhile ithi uYoshua wathi kubantwana bakwaSirayeli just like evangelist people is saying to the children of Izola kanye Lesiton, njengoba umvangeli esitsho ke nabantu ebantwini basezola fear the Lord, uthi ke yoyikani uThixo fear the Lord. Moyikeni uThixo. Okay, let us explain what is fear. Okokuqala yintoni ukoyika? What is fear? Class, what is fear? Yintoni ukoyika? Xa bethi you are fearing something, what do they mean? Xa bethi woyika into bathetha uthini? Something that scares you. Yes, something that scares you. Into ekuthusayo. Maybe can you show me something that scares you or what? Because English is too much. Something that scares you. Like what? Like a snake? Like a ghost? Like a cockroach? Phela Others, they fear frogs. Abanye boyika amasele. Like a dog. Abanye boyika izinja. What are you scared of? Tell me. Woyika ntoni wena? Ityiphu. Hayibo. Woyika ityiphu. Some are scared of chicken. Yes. What else? Nyhani. Ikati. Cat. Ibuku. Yeka nantsi ibuku. Yikuhlanisi. Others, when you send them to get something from a different house and a house, they're like, Abanye xa bathuma kwindlu engaphaya I'll go, oh. You're like you're gonna see a ghost. Babona ungathi bazobona isipoki. Yes. But this fear that is being proclaimed here is not that type of a fear. Kodwa olu loyiko kuthethwa ngalo apha akululo olu hlobo It's sithetha. like reverence. Kufana nje nokuhlonipha. You must reverence the Lord. Fane umhloniphe uThixo. Bantu baseZola, please reverence the Lord. Bantu baseZola siyacela hloniphani uThixo. Fear the Lord. Yoyikani uThixo. And I've seen abaseZola, but they are not really scared of the Lord. They are scared of many things. Ndiyabona abantu baseZola abamoyiki uThixo kodwa boyika into ezininzi. So namhlanje, you should not fear those things. You must fear the Lord. I come to say today suzoyika ezo zinto yoyika uThixo. Abanye boyika uhlatywa. Some are scared to be stabbed. Abanye boyika abathakathi. Some are scared of witches. Akuthakathwa beZola. Hey. Akuthakathwa. Don't be afraid of witches. Sanukoyika amagqwirha. Abantu bakuthiwa bakhwela umtshayelo, laba bakhwela umtshayelo. They climb the broom. Aba bakhwela umtshayelo. They drive their Mercedes. Their Mercedes is the broom. Baqhuba iMercedes yabo engumshayelo. While you are sleeping, you are driving your Mercedes Benz. Ngoku wena uleleyo bona baqhuba iMercedes Benz yabo engumshayelo. Others, they drive the baboon. Abanye bakhwela phezu kwenkawu okanye kwemfene. You know, isiteri semfene zindlebe zayo, isiteri semfene. No. Isiteri semfene noba zindlebe zemfene. Igiya liphi lemfene, ukwenza kwatshintsha imfene. Okudonsa kwemsileni. Oh, uyashintsha igiya. But I heard ukuthi abathakathi bakhwela imfene and others, they ride the brooms. Ndiviba abathakathi abanye they are riding baboons abanye bakhwela imishayelo. And you are scared of them. Nina niyaboyika. But you are not scared of the Lord. Kodwa animoyiki uThixo. You don't fear the Lord. Aniyoyiki inkosi. Tell your neighbor, please fear the Lord. Xelela ummelwane ummelwane yoyika uThixo. Children, please don't fear the frogs and cockroaches. Abantwana bayeke amaphela baboyika uThixo. Xa bebona amaphela bayaxhuma. Fear the Lord and stop fearing cockroaches. Yoyikani uThixo ningoyiki amaphela. And then serve great. Susani You oothixo. must fear the Lord and what? Moyikeni ke ngoko uYehova. Nimkhonze ngokugqibeleleyo. Number two, please serve Him wholeheartedly. Nimkhonze uThixo ngokugqibeleleyo. I don't know. Do we have churches here in this place? Zikhona icawe ezikhona kule ndawo? Singa, wait, what's your St. John's Church of Christ? We see le. Singapha ngenhla. Lukhona nosindiso. Iphethe side. Kuthiwa ngubani igama layo? Holy City. Ne-Reformed. Ne-Dutch. You see, I've just heard that there are churches here. Ndiviba zikhona icawe apha. But I still sense that the people of this place don't fear the Lord. They don't serve Him wholeheartedly. Kodwa ndiyeva abantu bale ndawo nangona kunjalo abamkhonzi ngentliziyo yabo epheleleyo uThixo. Yeah. The Lord says, please serve Him whole. Uthi uThixo ndikhonzeni ngentliziyo yenu yonke. Kwenzeka bamkhonza ngekota. It would happen that they serve Him with the quarter of their heart. The Lord doesn't want your quarter. UThixo akafuni ikota yakho. He wants you to serve Him wholeheartedly. Ufuna uba umkhonze ngentliziyo yakho iphela. Do what? Serve Him with what? Wholeheartedly. Serve Him with all your heart. Umkhonze ngayo yonke intliziyo yakho. I've come today to tell you, please serve the Lord with all your heart. Ndizoxelela namhlanje uba khonza uThixo ngentliziyo yakho iphela. Three. Okwesithathu. Nangenyaniso. Don't you have people here who are going to church but they are not telling the truth? Asinabo abantu abahamba icawe apha kodwa bengathethi nyani. Elixoki. Akekho amaxoki acawa. Don't you have liars who go to Thethani church? class. Bomba akamkhonzi ngenyani uyaqhatha lo. You can see, but this one is not serving the Lord with truthfulness. You can even tell that this one. He says he's a Christian but he's not a Christian. Uyambomba lo uthi ungumKristu kodwa anguye umKristu lo. Ayikho into enjalo. Don't you have such? Have not seen those people Andikababona who abantu are Christian abanjalo Sunday abangamakholwa ngecawe and unbelievers Monday. babe ngabahedeni ngoMvulo. Uthi mama kwangoba khona. Uyayibona? You like on Tuesday, Ngathi ngoLwesibini don't talk about God. Suphatha into kaThixo. On Wednesday, NgoLwesithathu don't touch God. Sukuthinta into enoThixo. It's worse on Friday. Please don't talk about God. Kube nzima kakhulu Friday. ngoLwesihlanu bathe suyithetha into kaThixo. Because Friday, Ngoba ngoLwesihlanu Abuya. don't, I should be now. Don't you have a sheep in here? Zingaphi shibhini? Don't you see people who go to church and then also see them in Nkandla? Anikaze nibabone abantu abaye ecaweni niphinde nibabone eNkandla. Talk to me. Soweto, Abanye baye beSoweto, Bizana. Bizana. On Friday, even now, they are in Nkandla. Kwangoku njengoba ngoLwesihlanu baseNkandla. And then Sunday. Ngecawe. Sawodumbeza Thixo. Bayabhedesha. Ukuvuma ukubukuYehova. Umhlaba wonke Bayabhedesha. Ise oh Onke ingelosi zimeleza kuwe Nezulu nawo wonke amandla kulo Ikherobi Her heart, it's in God. Ubomi inhliziyo yakhe iphela ikuYehova. Monday, NgoMvulo don't talk to me about Nkosi Thembewe. Kuthiwa ungandixeleli ngoNkosi ndithembe wena. Noko, ndambona ngecawe elandelayo. I will see it on the following Sunday. Abanye bathi nje icawe ndiyela nje umbhedesho. Others say I go to church only uba ndifumane umbhedesho. Wedlula umbhedesho. After the Apostles' Creed, ubuyela entweni zakhe. Abuyele entweni zakhe. But Joshua says, kodwa uthi uYoshua, people, abantu, serve the Lord with all your heart. Uyabacenga uba mabakhonze uThixo ngentliziyo yabo iphela. Monday, serve him. NgoMvulo mkhonze. Tuesday, serve him. NgoLwesibini mkhonze. Thursday, serve him. Wednesday, serve him. NgoLwesithathu nangoLwesine mkhonze. Friday, serve him. NgoLwesihlanu mkhonze. Saturday, NgoMgqibelo, when everybody does not want to serve xa God, wonke umntu engafuni ukhonza uThixo, you tell them, baxelele, I serve him even on Saturday. Ndikhonza nangoMgqibelo. I will not serve him only Sunday. Ngeke ngimkhonze ngemini yecawe qha. 4. Okwesine, Susani oothixo. Remove gods. Susani oothixo. Remove what? Gods. Do we have gods here in Zola? Sinabo Thixo apha eZola. A god is something that is being served by a human being that is not God, the capital letters G-O-D. UThixo yinto ekhonzwa babantu enganguye uThixo Isithixo. omkhulu, sisithixo. Yes. You find that the person serves a big God and also serves something that is not God. Ufumanisa uba umntu ukhonza uThixo omkhulu aphinde akhonze into engangoThixo. Apha eZola abekho abantu abamikisayo. In this village, don't you have abantu who mix? Mix. Yeah, bakhona. Yeah, they. You see, during the day, Emini, siyakudurumisa heart. Ebusuku. And in the night. Oh, no matotolo. Oh, no matotolo. Don't you have such people in this village? Don't you have such people here? Asinabo abantu abanjalo apha eZola. When you see this person xa umbona lo mntu during the Holy Communion service, xa kusixesha lesidlo senkosi, qondile. What do you mean? As if they are a ruler. Hey. God bless you, Evangelist. Saturday. NgoMgqibelo. And you wonder Uzibuze. if this is a witch doctor Ngaba ligqirha eli or a born again Christian. okanye ngumzalwane. You wonder. Uzibuze. And when you ask the person, Xa umbuza lo, are you a witch doctor? Uligqirha. Say, don't talk too much. Suthetha kakhulu. We must respect our downstairs. Fanele sibakhothamela aba abaphansi, sibahloniphe. Because ngoba they speak to bathetha nomveli nqangi on our behalf. Bemele thina, bethethela thina. Abekho abantu abanjalo. Don't you have such people here? Ndifuna umntu othethayo. Bakhona, bakhona umvangeli. Khona. Now they want to mix. Bafuna ke ukuxuba. Let me make it worse. There are those that come to church Kukhona ababeze ecaweni and then also consult. Futhi baphinde baconsult. Kuthiwe mshaye ngempindo, ngempinda, mshaye. You must revenge. Kuthiwa ke phindisa. Wake up 12 o'clock in the night. Kuthiwe ke uzuvuke ngo-12 ebusuku. Ukhafule. Abekho abonela. Don't you have such people in this place? Let me come this side. Khona tata umbhangela bakhona bakhona bakhona. And then in the morning, Ekuseni in the morning. Kodwa ngo-12 kodwa ngo-12 uyakhafula uyakhafula back to the sender. Hayi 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 hayi. I'll make it worse. In this place, Kule ndawo. don't you have people? Asinabo bona abantu They go to church baya ecaweni where they are given things apho banikwa izinto to use against their enemy. uba abazola nazo balwe nazo ngeentshaba zabo. Die, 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 die. Abekho le ndawo. Don't you have such people in this place? Bakhona. All right. Because there are churches who will put a banner like us Ngoba kuneecawe ezibeka ibhene njengale yethu and operate. kodwa basebenze amagqirha. You don't know if this is a born again Awuyazi uba ngumzalwane or sangoma. okanye ligqirha. And people must be given things Abantu banikwa izinto Uyatyhila mvangeli. to kill their enemies. uba babulala iintshaba zabo. We want to announce here we are not that type. Sizotsho apha uba asululwe lo hlobo. Hey. Go and tell your families we are not that type. Abantu oxelela iintsapho zenu asilulwe lo hlobo. No, we are not that type. Asilulwe lo hlobo. Yes, Jesus. Joshua says, set aside God. Uthi uYoshua bekani izithixo zenu bucala Because those are gods. ngoba zizithixo. We must serve God alone, not God with God. Fane sikhonze uThixo yedwa, hayi uThixo nezithixo. Do I have some people in this crusade? Bakhona nabantu kule mvuselelo. Remember, let me just go to TV. Do I have people that are hearing me? Sinabona abantu bakhona abantu We are preaching a gospel of monotheism, sishumayela ivangeli lentwenye. where Jesus is the Lord of Lords, UYesu inkosi yamakhosi. God is the Father, uThixo onguyise. the Holy Spirit is the helper. Umoya oyingcwele ongumncedi. The blood of Jesus is enough for us all. Igazi likaYesu lisenele We do not need anything to supplement. Asidingi into ezosincedisa. Jesus in the morning, uYesu ekuseni. Jesus during the day, uYesu emini. Jesus during the night, uYesu ebusuku. Jesus when things are fine, uYesu izinto zilungile. Jesus when things are bad, uYesu izinto zimbi. Jesus when we are healed, uYesu uphilile. Jesus when we are sick, uYesu ugula. Jesus when we have money, uYesu unemali. Jesus when we don't have anything. uYesu ungenanto. We serve Him Sikhonza in yena every season of our life. wonke amaxesha obomi. We serve Jesus Sikhonza yena. without mixing Him with anything. Singaxubanga For there is no other name. ngoba alikho elinye igama. There is no other name. For there is no other name that man shall be saved Abantu abangasinda ngalo. except the name of Jesus Christ. Igama likaYesu. Even my name is not included. Igama lingalona. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Even in the 21st century, Kule minyaka there's still people kusekhona abantu who believe in serving only Jesus. abakholelwa kukhonza uYesu yedwa. Shout Jesus! Shout Jesus! Shout Jesus! Shout Jesus! Stand up on your feet and shout Jesus! And Jesus alone! Hallelujah! Jesus. Hey. Because people are confused. Ngoba abantu baxakekile. They want to love God, Bafuna ukumthanda uThixo. but preachers here, Kodwa bashumayela apha epulpitini. The one that are bringing confusion to the people. Ngaba bezisa ukuxakeka ebantwini. Hey! Abashumayeli ngabo ababhanqa abantu. Preachers are fooling people. Abantu abasazaba ngandlela wethu. People don't know which way to take. But we have come Kodwa sizile to tell you, like Joshua, uba sizonixelela njengoYoshuwa set aside gods. uba bekani ngaphandle bucala izithixo. Are you hearing me? Niyandiva? Set aside. Are you hearing me? Niyandiva? And it's not God who's going to set aside gods, your gods. Awungothixo zokususela izithixo zakho. You must set aside gods, things that you trust more than God. Nguwe ofanele uzisuse izinto uzithemba ngaphezu koThixo. Hey. Continue. Ababekhonza bona oyihlo phesheya komlambo naseYiphutha. Yes, yeah, the gods that are too troublesome are the gods of your forefathers. Oothixo abangxaki kakhulu ngoothixo bookhokho benu. Today, because I'm in Xhosa land here, I need to work. Namhlanje kuba ndisemhlabeni wasemaXhosa fanele ndisebenze. Foreign gods are not that strong, Oothixo bezizwe ezinye izizwe abamelelanga ngolo hlobo, but the gods of your forefathers kodwa oothixo bookhokho benu are the most difficult gods to stop serving them. ngabona boothixo kunzima ukuyeka ukubakhonza. Hey. They say, Bathi "This is the God that this house served." kuthiwa kweli khaya sikhonza lo Thixo. My grandfather, Uba omkhulu, his grand grand grandfather ookhokho nookhokho was serving here. Babekhonza apha. Even us, Nathi we serve what our father served. sikhonza into yakhonzwa boobawo bethu. When you sit down with a person who's serving this God, you ask them, "Why are you serving this?" Xa uhlala nalo mntu umbuzi bake, The greatest answer that they can give, impendulo abangaphendula ngayo, "I found this God being served in the house." uthi ndafika apha ekhaya kukhonzwa lo Thixo. And they say, "Full stop." Kwaphela kanjalo. They don't want you to understand. "No, my father served this God." Abafuni baqondisisa, bathi nje uba wayekhonza lo Thixo. His father served the same God. Nookhokho bethu babekhonza lo Thixo. Yinto yalapha ekhaya le. This is the God of the house. Asebetsho kanjalo ke uphinde bathini? When they are saying like that, we never change them. Xa ndisenza ndibone isandla phezulu. Are you still here? Are you still here? Here, evangelist. Yes. Look, the problem that you don't want to serve, even children, Nabantwana they will tell you that, "No, bayoxelela uba ah, this is the God of my family." kuthiwe nguThixo walapha ekhaya lo. Uyabona thina, mna ndingumtshana kwaJola. Ndithetha ngoJola namhlanje, mtshana kwaJola. Amen. Yes. Ndine malume lo ayomzali. Uvangeli. KwaJola, we believe that inunu uMajola. In my family, we believe that the snake Majola is part of the family. Injalo, Bishop. It comes anytime Ifika nanini na when there's something happening in the family. I've seen it with my eyes. xa kukhona into enziwayo efemelini. Uyatshata. We are getting married, uyafika uMajola. Uzala umntwana omncinci. Give birth, Majola will appear. The snake will appear. Eh? Uthenga imoto entsha. I'm You are telling buying a you, new car, that snake will come. laa nyoka iyeza. And you don't kill it. Kuthiwa ke ayibulawa. This is family. Kuthiwa inyoka yalapha ekhaya. Some elderly people, they'll be excited. "Please bring eggs." Abantu abadala kuthiwa izani amaqanda. "Start brewing some beer." Niqanda nizamise umqombothi. Because balapha namhlanje. Because they are here today. Abantu abadala bakhwele kule nunu. The ancestors are on top of this snake. Tell you, it is a wonderful transport for them. Zisithuthi esihle kubo. I have a right to speak like this. Ndingaphaya. Ndinelungelo lothetha kanti because I belong to that family. I've seen it. Ndibonile. I've seen it. Ndibonile. When my sister was getting married, Xa usisi wam wayetshata, I think there were over 20 in my family. Over 20. Zazingapha ezanyoka over 20. No, put me on camera. When my sister got married, the word that I'm coming after, over 20 of them. Usisi wam endisemveni kwakhe, They zazingapha ko-20 inyoka. They came. Zeza. They were all over. Zigcwele yonke indawo. And they said, "Please don't touch them." Kuthiwa ke ningazithinti. They are very happy to. Ziyavuya. This one is the last number. We do not know when did they go away. Lena ke ngeyokugqibela, asazi noba zaphelela phi. They just disappeared Zavele zanyamalala nje. As their way of doing. They just disappear. Njengesiqhelo sazo. You welcome them, they will stay for that time they want to stay, and then they will disappear. Uyazamkela, zihlale ngexesha lifuna ukuhlala, And ziphinde something zihambe. else happens, they will come again. Uba kuphinda kwenzeka enye into, zibuye. All my life I've been seeing snakes. Ubomi bam bonke oko ndibona inyoka. I thought they were going to come in my wedding. Ndandizixela sizofika emtshatweni wam. I was going to deal with them thoroughly. Ndandodila nazo kakuhle. Basebenza. Sebenza, basebenza. And they didn't come. Zangafiki. They know. Ziyazi. I've set them aside. Ndizibeke bucala. Tell your neighbor, set aside Set aside. your forefathers' gods. Beka oothixo bookhokho bakho bucala. They're very powerful. They come. Ziyeza. I don't know where they come from. I don't know how they disappear. Andazi uba ziza njani futhi zinyamalala njani. Most of us black people, we have our own gods. Uninzi lwethu nabantu abamnyama sinabo oothixwana bethu. Omfene, obani, nathi imfene. Eh, Nakujambas. Oobhabhuni. Berhu. Umntu ufuna ukusindiswa xa ujambas umile apha. The person wants to get saved, but Jambas is still standing here. Berhu. I'm telling you. Ndiyaxelela. And when you tell the person, "Please set aside your father's God," it's like we are setting away their fathers. Xa usithi beka oothixo bookhokho bakho bucala, ungathi ususa oyise. Uthi abantu abadala ngamadimoni. And you say ancestors are demons. Ubani othe ngamadimoni? Nobody said that. Akekho umntu othe ookhokho ngamadimoni. You want to run away from the reality that you want to serve God and also mix them. Nguwe obaleka inyani ukuba awufuna ukhonza uThixo umxube nezi. Mkhwethe sumeneze. Touch your neighbor, don't be a hypocrite. Tell the truth. Thetha inyaniso. You don't want to serve God alone. You want to serve both God. Wena awufuni ukhonza uThixo yedwa, ufuna ukhonza uThixo nenye. Sumeneze. Don't be a hypocrite. I'm telling you. Ne? Sanundihlupha kule nto. Please don't touch me on this Most one. of you are scared of just serving God alone because you think if things go wrong, they will say, because you set aside this thing that was supposed to happen. Abanye boyika ukukhonza uThixo kuba baye ifemeli izothi izinto xa zihamba kakubi bathi kungenxa yoba ushiye abathixo. But I have come today Kodwa ndizile namhlanje to say, people of Zola, ndizothi bantu baseZola, set aside your forefathers' gods bekani bucala oothixo bokhokho and benu, serve God alone. nikhonze uThixo yedwa. Anything that happens to your life, anything good that happens to your life, Ngoba nantoni nelungileyo yenzeka ebomini bakho, you will not know where to send glory. Awazi uba uyozukisa omphi. You will mix. Uyoxuba nje. You glorify God Udumisa uThixo and then you slaughter. ube soyahlaba, uyaxhela. But you must send glory to a relevant person. Kodwa fanele uthumele udumo emntwini elumfaneleyo. If something happens to you, Uba kukhona into entle you can kwehlelayo, say, "Glory to God uzuko kuThixo who has done this." owenze le nto. Even when things go wrong, Noba izinto zihamba kakubi, know where to report. uyazi uba utshophi. But when you have God and God, Kodwa xa unoYehova nothi you do not know. awazi. Maybe you take the glory of this one, Okanye uthatha uzuko lalo, you give it to this one. ulinike lo. You take the shame of this one, Uthatha ihlazo likalo, you blame this one. usole lo. And when they both get angry, Abe sonke bedikwa, you become the most confused person ever. uxakeke kakhulu. You do not know who's punishing you. But I have come tonight to say, stay away, set aside the gods of your father and serve God alone. Even in 2025, we are here to tell the people, don't confuse two matters. We are a group. We are a people that are serving God and God alone in the midst of. Evangelist. Don't forget my token. Ningalibali ihlolo sam. Choose today. Khetha namhlanje. Choose today. Khetha namhlanje. In this trumpet of grace, Kule Trumpet of Grace Ministry International, Ministries International. we don't even serve the prophet. Asikhonzi namprofeti apha. Let me explain. Let me, Mandiyicacise. Please put me on TV. Please visualize me. I'm live. Live. Yes, Bishop. In this ministry, Kule ministry. as we go around, we don't preach Njengoba sijikeleza sishumayeli serving God and serving the prophet. uba ngukhonza uThixo nomprofeti. No, we serve God Sikhonza uThixo all alone Eme yedwa. in the name Egameni of Jesus the Christ. likaYesu Kristu. I am the servant of Christ, Ndingumkhonzi kaYehova. but I am not Christ. Andinguye uKristu. I am the servant of Christ. KaKristu. I want to announce to everybody in South Africa I am not the Christ. AndingoKristu. Christ is all alone. UKristu uyedwa. Standing in the circumference of his head. Uhleli ebungangameni bakhe. He is the anointed one. Osindisiweyo. Jesus alone. uYesu yedwa. The one that heaven has chosen. Yena. That man can be saved through Christ. Uba bonke abantu basinde ngaye. Not through the evangelist. Hayi ngomphangeli. Not through the prophet. Hayi ngomprofeti. Not through the Baba. Hayi ngopapa. Not through the spiritual father. Hayi ngo-spiritual father. The spiritual mother, spiritual grandmother. Spiritual mother waye umakhulu. We serve God alone in the name. Sikhonza uYehova yedwa Because he said, I am the way. Uthe ndiyindlela. I am the truth. Inyaniso. I am the life. And no one, Akekho nam. Akukho nam. no one, Akukho nam. can come to the Father Ongeza kubawo. except through me. Choose today. Khetha namhlanje. Choose today. Khetha namhlanje. Who you will serve. Uyokhonza bani? I am very much anointed. Ndithandisiwe. I need to make it clear I'm very much anointed. Ewe mandisho ndithandisiwe But kakhulu. I am not Christ. Kodwa ndingoKristu. I can do the works of him who has sent me. Ndingawenza umsebenzi walowo ondithumileyo. But I am not him. Kodwa ndinguye. This world needs to know. Lo mhlaba mawazi. This nation needs to know. Eli lizwe malazi. Africa needs to know. Afrika mayazi. The world needs to know. Ihlabathi malazi. That there is only Messiah. Uba mnye umsindisi. His name is Jesus the Igama Christ. lakhe nguYesu Kristu. Not anybody else. Akekho omnye. We don't preach serving of ancestors. Asishumayeli unqulo lwezinyanya. We also don't preach Futhi asishumayeli the worship of men of God. uba kunqula amadoda kaThixo. Jesus yesterday, uYesu zolo. Jesus today, uYesu namhlanje. Jesus forever. uYesu naphakade. Ke yena mathomo, He is the beginning. ke yena mafelelo, He is the end. ke Alpha le Omega. Isiqalo nesiphelo. Uyisiqalo, He is the Alpha uyisiphelo. and the Omega. Zonke into ziqala kuye. All things begin from him. Ziyawuphelela kwakuye. And they shall end unto They him. start from Christ Siqala kuKristu. and they will end in Christ. Futhi siyophela kuKristu. Shout Jesus. Because he is. In the beginning. In the beginning, Ekuqalekeni. ube khona ilizwi. Was the word. In the beginning, Ekuqalekeni. there was the word, Wayekhona uLizwi. and the word uLizwi lo was with God, wayenoThixo. and the word uLizwi was wayenguThixo. Ay, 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 ay. And the book of Revelation, Ithi incwadi yesityhilelo. we hear finish. Umdlalo wonke. That is why a songwriter Yonke ubhalebhala ivukile ethi he has risen, inhloko yabakholwayo. the head of the believers. Nathi ke siyakuvuka Even ngoba as we resurrect, thina sikholwayo. as we believe, He has risen. uvukile. The head of the church. Wena nhloko yababokufaka. For the body Lo mzimba will also arise. uyavuka. For Christ is the head, Ngoba uKristu inhloko. Jesus. not evangelist. Hayi umvangeli PP. uPP. Now, Ha-a. set aside. Bekani bucala. I say set aside Ndithi mna bekani bucala. the gods of your forefathers. Oothixo bokhokho benu. Akukho nunu izodliwa apha. There's no snake that is going to be eaten here. Kungekho dizili ezawuselwa. And there's no diesel that is going to be drank. Akekho umntu ozoqhathwa apha. Nobody esizomthatha apha. No spade here. There's no akho mntu uzoqhathwa apha. Only Jesus, Yesu yedwa the Savior, umsindisi, the healer, umphilisi, the deliverer, umkholeli, the restorer, the umbuyiseli, one that opens the eyes of the blind, uvule imehlo the emfazi, one that opens the ears of the deaf, the one that heals the cripples, ophila izibhana, the one that raises the dead. ovusa abafileyo. He remains the same Uyafana from every generation. isizukulwane nesizukulwane. Christ is the same. UKristu uyafana. He rules this earth Uyalawula kulo mhlaba and heaven. nasezulwini. For every knee shall bow Ngoba wonke amadoda and every tongue shall confess zonke ilimi ziyavuma that Jesus is Lord. uYesu yinkosi. And to the glory of God. Uzuko lukaThixo. Shout for the last time, Jesus. Bazowavela Yesu. Thank you, evangelist. We need to explain this thing Fanele uba sizicacise ezi zinto so that people may know what type of gospel we are preaching. ukuze abantu bayazi inhlobo yevangeli esiyishumayelayo. Because there is a lot of polytheism, Ngoba kukhona ulahlekiso oluninzi, a lot of mix. khona uxuba uxutywa oluninzi. And they don't leave the church, they come to church only to mix. Aba bantu abayishiya icawa beze ecaweni bezoxuba. Now people don't even know Abantu ngoku abasazi what we stand for. uba yintoni But esiyimeleyo. as the custodians of this gospel in this generation, Kodwa njengabaphathiswa belivangeli kwesizukulwane, I feel I have a responsibility ndiyeva ndinoxanduva to put things in order. uba ndibeke izinto ngokwehlelo lwazo Order from the pulpit down. esuka apha epulpitini yebantwini. This generation Esizukulwane will not be lost in asizulahleka our presence. sikhona. You are helping us, evangelist. Jesus only uYesu yedwa and Jesus alone. futhi noYesu yedwa. Please set aside the gods of your forefathers Bekanothixo bokhokho benu bucala and serve him alone. nikhonze yena yedwa. Go down. I won't finish today, I'll finish tomorrow. Hey. Read. Nimkhonze ke uYehova. Verse 15. Ke ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza uYehova, zinyuleleni namhla oyena niyakumkhonza. Ngebantwazana bam njengoba sinincenga kangaka nje As you are begging you in this manner to be born again. ukuba nisindiswe, But today we're not going to beg you. kodwa namhlanje asingazoncenga. Khethel. Sebenza basebenza. For there comes a time in your life Ngoba apha ebomini kufika ixesha where you must make your own decision. apho fanele uzithathele izigqibo wena. Uyavakala apha? Parents can decide for you when you're still young. Xa usemncane abazali bangakuthathela izigqibo, Friends can decide for you when you're still young. nabahlobo xa usemncane bangathathela izigqibo, The society can decide for you when you're still young. futhi nabantu basekuhlaleni bangathathela izigqibo. Coming is the time Kodwa kufika ilixa where you have to decide for yourself. apho fanele uzithathele wena isigqibo When it comes to serving God xa kusize ekhonzeni uThixo and not serving Him. nasengamkhonzini. Or some of you go to church because of your parents. Ngoba abanye baye ezicaweni ngenxa yabazali babo. That is just for a short while. Yiyo nto yinto nje yexeshana. There will come a time when you have to decide. Ke kufika ixesha apho fanele uthathe isigqibo. But I don't go to church because it's my mother's church. Uthi andiye ecaweni kuba kuyicawe kamama. That's why masindoda endala ithi ake mna le nkonzo yasekhaya ubomba hey. Yiloo nto you'll hear an old man saying, I'm going to my mother's church. Una 30 usathi nasihamba le nkonzo la ekhaya. You are 30 years and you're still saying, Ndisaya ecaweni yasekhaya. Uyadlala. You are playing. Akukhonzwa nkonzo yasekhaya uyazikhethela wena. You are not serving in your mother's church. You get to choose for yourself. Nizimela ngesebe lenkawu apha. Hayi kaloku apha ekhaya siyisheshi. And they're saying, in this family, sihamba ichurch. Ngiyayithanda gqithi Anglican Church, trust me, I have friends. Siyi-Western, siyi-Dutch, Siyi-Dutch apha ekhaya, siyi-Western. siyi-Faith Mission, We are Faith Nation, siyizimbula, Assemblies of God. siyi-Leg of Jesus Ministries in this home. Silunyawo lukaYesu. Hayi thina siyi-head of the Lord. Athi mna siyintloko yenkosi. Siyirhabe thina. Others will say siyirhabe. Siyizayo. Others will say we are Zionists. Siyi-ZCC. Siyi-ZCC. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Nceba sendiyiwisele but there will come a time where nobody will choose for you, must choose for yourself. Ufika ixesha apho ungazukhethelwa mntu ofanele uzikhethele wena. Tell your neighbor, Xelela umakhelwane. there will come a time Uthi makhelwane kofika ixesha where you must choose for yourself. apho kofuneka uzikhethele wena. Ngezola ndizonikhethisa namhlanje. I'm here to make you choose today. Ungakuzimela ngesebe lenkawa. Loba kona kana ndiyafuna usindiswa qha apha ekhaya sindiswanga. Into enjani nangokwe? Le cawa yasekhaya yona ayisindiswa tata. In this church we do not get saved. Ingxaki wayileyo xa kuba xa ingasindiswa yi-problem khona kuloo ndawo nje. There's a problem why that your church doesn't get born again. Ikhona ingxaki ngoba apha ekhaya icawa yakwena angisindiswa. Siyakholwa kuphela. We only believe. Don't be surprised. Niyakholwa kuphela. You only believe. Nikholelwa enini na? What are you believing in? Talk to me. Talk to me. Talk to me. Thetha nam. Yintoni enikholelwa kuyo? What are you believing in? If you don't believe in Jesus. Uba nikholelwa kuYesu. Obviously you are believing something that is not God. Ikhona into eniyikholelwayo engangoThixo. Kwabe kuthiwa kusindiswa kuleya lapha ekhaya there's a problem. Even when you say we do not get saved in this family, ikhona ingxaki. Can I say to you, it's not the church building that gets born again, it's you. Ndifuna ukuthi ayiso sakhiwo secawe esindiswa nguwe. Itsho nge Look at me. akusindiswa cawe, kusindiswa wena. It is not the building that gets saved, but you. Can you see now that the problem now is no longer you don't want to make a decision? Uyabona uba ingxaki ayiso sakhiwo secawe kodwa nguwe ongafuni ukuthatha sigqibo. Because even if you go to church kuthiwa yabasindiswe ungangasindiswa ngokuphawula xa uthi yabasindiswe because it's not the building that gets born again. You must make a personal decision yourself. Fanele uzithathele wena isigqibo even if you can go to a church where people get saved. You can even come to my church. Ungeza nakweyam We icawe. preach salvation but you remain. Sishumayela insindiso kodwa uhlale. Don't be amazed Ungothuki when I say to you, xa ndisithi kuwe be born again. zalwa kabusha. Because coming to church Ngoba ukuya ecaweni is not the same akufani as being born again. nokusindiswa. Loving your pastor who's born again Ukuthanda umfundisi wakho ozalwe kabusha is not the same akufani as being born again. nokuzalwa kabusha. Going to the church that has a keyboard Ukuya ecaweni enekeyboard is still not the same. akufani nako. Don't be surprised Ningothuki when I say xa ndisithi be born again. zalwa kabusha. It's a personal decision. Sisigqibo somntu ngamnye. The prophet Joshua says, look, Uthi uprofeti Joshua, jonga, choose today khetha namhlanje who you will serve. uba niyokhonza bani. Read as we close it. Zinyuleleni namhla oyena niya kumkhonza. Hayi kaloku bazali bam, sikhethele nini ngoku? Today. Thethani sithini? Eniyakuthini nina? Can you see he's not forcing anyone? He says no today. Akanyanzeli mntu, uthi namhlanje. I've been begging, but today I say you choose Oko ndimcenga kodwa namhlanje ndithi khetha who you will serve. uba niyokhonza bani. Or you want to serve the gods of your forefathers? Okanye nifuna uqhube nikhonza oothixo bookhokho benu. Okay, read so that ngathiwa. Nokuba ngoothixo ababekhonzwa bona ooyihlo. Omveza ngekhamera sisofunda. Funda kamani, umveza ngekhamera. Nokuba ngoothixo ababekhonza bona ooyihlo. Yes. Ababephesheya komlambo. Yes. Nokuba ngoothixo bama-Amori. Yes. Enihleli ezweni lawo. Ke mna nendlu yam siya kumkhonza uYehova. Bheka. Choose today who will serve. Khetha namhlanje uba uyokhonza umphi. If you want to serve the gods of your forefathers, Xa ufuna ukhonza uthixo bookhokho benu, choose it. khethani. Or you want to serve the foreign gods that you found over the river Euphrates. Okanye nakho mkhonza uthixo nabafumana phantsi komlambo iEuphrates. Choose. Khethani. Because some of you, Ngoba abanye- You are worshiping gods that you found here. Ngoba abanye benu bakhonza oothixo ababafumene apha. You are not even serving the gods of your fathers who came from eQoqodala nabo. Ufike wathola nje abanye apha. Anikhonzi noothixo of your ancestor, but you are khonzing foreign gods. Yabona apha ke. Apha ezona sinesithethe nesiko letho. In this village we have our own custom. Uba wangayenza uzohlala kule ndawo lento yenza mfondini yenza. If you do not practice this one, you are not going to stay with us here. Ubusuke kokwenu ungakhonzi wanosilapho uyakhonza. When you came from Ekokodal, you were not serving this, but when you came here, you began to serve. And I heard that there are people that are coming from our places koBizana apha kolu 6 lapho sesiphuma khona. Ndive bakhona abantu who are coming from the Pondoland here. Yes, this one is from Bizana, me I'm from Lusikisiki. Mna ngwasebhizana ubhisho umvangeli ngwasesikisiki. I'm not from America or Nigeria. No, I'm from Lusikisiki. Andinguye kodwa ngwangapha esikisiki. There are our brothers that they have built here. Kukhona abafowethu abekhile apha Ntabankulu. besuka ngapha emampondweni. But they have changed here. Bafike bajika apha. They serve the gods that they found here. Bakhonza oothixo ababafumene kule ndawo. Ufumanise ungabuze elisuka lenza kahle kanti ayenzayo naye. Hayi, ndive pha emsebenzini kuthiwa le umntwana lo ubomenzela ibhekile. Akayazi kwale nto ayithethayo lo. Hayi, undixelele umntu akamqwathi wathi hayi ke xa uzala umntwana uboyidla inkaba yomntwana. Yes. They are just mixing things they don't even know. They are just Baxuba mixing. izinto abangazazi nozazi. Udlomo uthe udlomo. Dlomo said. Uthe udlomo. Dlomo said. You come to Pondoland, you print it ngohlobo. Yintoni? Xa ufika emampondweni uza neento ezizodlomo siphideke. Maybe I should tell you about Pondos. Pondos are a mix, they're like colored. Amampondo axubene afana namakhaladi. AngamaZulu, angamaXhosa. Akho nto isicacileyo ncam They are a mixture of Zulus and Xhosa. when it comes to into yamasiko. Xa kusiza kwizinto ze-rituals. They just mix. Bayaxuba nje. Yeah, that's Pondos, they just mix. Amampondo anjalo. I remember my father didn't know anything. Utata wam wayengazi kwanto. My father did not know anything. Utata wayengazi kwanto. And I thank God that my father didn't know anything until the gospel came to him. Ndiyambulela uThixo uba wayengazi into wade kwafika ivangeli. But out of my family, there are some people now, they are trying to do, I heard this, they want to do things that they don't even know. Apha efemini ndiva nabantu kuthe ndifuna ukwenza le nto, bafuna ukwenza izinto abangazazi nokuzazi. Tell your neighbor, choose today Xa makhelwane khetha namhlanje who you will serve. uba uyokhonza abantu. Tell makhelwane, choose today. Makhelwane khetha namhlanje. Uyabona maninzi uyakusho mangathethi. I'm not going to stop preaching. Who you will serve. Khetha namhlanje uba niyokhonza abantu. Ngeke ndabona isiko mntakameyi. Umuntu ethelwa ngotywala entloko. I saw a ritual where they pour a beer Kuthiwa on top of siyambhaptiza. someone and they say we are baptizing him. Thelwa ngebhiya siyambhaptiza lo. They will pour you with a beer and they say we are baptizing you. Umntu abemanzi uswele intloko ezinyane bhaptiza ngebhiya bani siyambhaptiza. And they will be wet of alcohol. Today Namhlanje you make your own decision. uthatha isigqibo sakho. Uthi nguJoshua apha jongani ke. Joshua is saying here, Whatever that you choose, nantoni na niyikhethayo it's up to you. kukuni. But me Kodwa mna and my house. nendlu yam. Mama, Until you come to that level, Ude ufike kwelo nqanaba, you will remain confused. uyohlala uhlala uxakekile. If you choose whatever that you choose, Uba ukhetha le nto uyikhethayo, I want to announce to you, ndizotsho namhlanje kuwe, it's okay. Kulungile. Choose whatever. Khetha loo nto. But I want to tell you about my choice. Kodwa ndizothetha ngesigqibo sam. Me and my house, Mna nendlu yam, I have decided ndithathe isigqibo that we will serve the Lord. uba siyowukhonza uYehova. If you hate him, Uba uyamzonda, do not include me. Sundixuba kuloo nto. Me and my house Mna nendlu yam, shall serve the Lord. siyokukhonza uYehova. Me and my house, Mna nendlu yam, we will not serve any ancestor. Asizukhonza We will zinyanga, not worship any beer. Asizuqula We will bhiya, not worship any man of God. Asizuqula ndoda We will kaThixo, not worship any prophet. Asizuqula We will profeta, not worship any goat. Asizuqula bhokhwe. Okay. But let me tell you a story. Mandinixelele ibali. One day, Ngenye imini, say one day, ngenye imini there were two friends. kwakunabahlobo ababini. They visited a certain family. Bavakashela usapho oluthile Bekukhona inyama eyayidliwa kuloo family. where they had slaughtered maybe a cow. And then they were drinking beer and they were enjoying. Besasela ke ibhiya bonwabile. You must understand, people who drink beer, they love urinating. Qonda ukuba abantu abasela ibhiya bayathanda umane beyontsonsa. Abantu abazala, ngiyajona mani. Ifuna ukushumayela abanye abafuna imali bashumayeze mina. People who drink beer, they love ntsontsareng. Abantu abasela ibhiya bayathanda to urinate. Xa egqiba ikresi umuntu usube seye kakhulu pha. When they finish ikesi, they go more often to urinate. To do what? They urinate. Uba bayochama. And then you know, boys, you see, when they are drinking and they're in high spirit of liquor. Xa ke abafana beselile bephezulu emoyeni wotywala, Into yoba ke siyozikhulula, man. they say, and let us go and urinate. Yabona mntaxamela. You see, my brother Kamela, Indoda madoda. we are men amongst men. Indoda madoda. We are a man amongst men. Akeshokuthanda la. Let us go and urinate there. Amadoda. Ndim nawe indoda kula. We are the only men among these boys. Siyochama emveni kwesithethe. We are urinating behind the crown. And there was a big stone there. Kwabekho ilitye elikhulu pha. Ndiyachamela. Hey, my brother Kamela. Weva ngempama kulo. And this one had a slap. Wenza ntoni Kamela? What are you doing, Kamela? Chamela kweli litye. She's peeing on top of the rock. Kamela says, what is important about this rock? Uthi lo yintoni ibalulekileyo ngeli litye? Uthi, hayi eli litye nguThixo walapha ekhaya. And this other one said, this is the God of this house. How can you urinate upon the God of the house? Ungamchamela njani uThixo walapha ekhaya? Oh, what is done in this family? They come and speak to this stone. Yonke into enziwa apha ekhaya siza sizothetha neli litye. And things happen. Izinto zenzeka. How can you urinate upon him? Ungachamela njani eli litye? Our forefathers. Okhokho bethu. But you know what? The Yeah. stone remained. It didn't. Langaviki ilitye lama. It didn't stop the urine. Langamvali noba chame. It was the servant that slept Kamela by Kamela, not the stone. Isicaka nje saqhwaba uXhamela ubechamele elitye, hayi lona. Because this God. Ngoba lo Thixo. But you choose today Kodwa khetha namhlanje. who you will serve. Uba niyokhonza bani? Do you want to serve stones? Nifuna ukukhonza amatye na? That can do nothing. Angenzi into. Do you want to serve gods? Nifuna ukukhonza uThixo That have a mouth onomlomo and they never speak. ongathethi, That have ears onendlebe and they never hear. ongevayo, That have legs onemilebe and they never walk. kodwa ongahambi. Joshua says, Uthi uYoshua, if you want to please and serve those gods, uba nifuna ukukhonza nonwabisa don't boThixo, do anything. ningenzi into, Serve them. khonzani bona. bona. But I and my family, Kodwa mna nendlu yam I want to serve God sifuna ukhonza uThixo who has ears oneendlebe that can hear, ongeva who has a mouth onomlomo that can speak, who ongathetha has a hand onezandla that can touch, ezingathini who has legs that can walk. ongahamba. Anivanga thina uvangeli. Did you hear the When the children of Israel cried unto the Lord, Abantwana baThixo belinda the Lord said, kubelinda. I have heard. Wathi uThixo ndivile. Let me try this side. The God of Israel UThixo wakwaSirayeli that I have heard. wathi ndivile. God of Israel UThixo wakwaSirayeli that I saw. uthi ndibonile. God of Israel UThixo wakwaSirayeli I know. uthi ndivile. God of Israel UThixo he says, wakwaSirayeli I have decided. uthi ndithathile isigqibo. I'm coming down Uba ndiyehla. to rescue you Uba ndizohlangula from the hand of Pharaoh. esandleni sikaFaro. Brothers and sisters, Oobhuti noosisi. if you want to serve the dead gods, Uba nikhonza ooThixo abafileyo. serve them. Bakhonzeni. If you want to serve useless gods, Khonza ooThixo abangento. serve them. Bakhonzeni. But me and my house, Kodwa mna nendlu yam. me and my house, Nendlu yam. we have decided Ndithathile to isigqibo. serve the living God. Uba sikhonza uThixo And ophila. I announce as I feel, Mandisho. the God that I've brought here, UThixo ndize naye apha. uyaphila. He's alive. The God I've brought here, UThixo ndize naye. uyaphila. He's alive. Lo Thixo size naye, God that we brought here. uyaphila. He's alive. Lo Nkulunkulu size naye, God that we brought here. uyaphila. He's alive. Uyaphila lo Jesu. He's alive. Uyaphila lo Jesu. Jesus is alive. Uyaphila lo Jesu. Jesus is alive. Uvukile. He has risen. He has risen Kwalabafileyo. from the dead. Ngoba uyaphila. Therefore he is alive. And uhleli. And he is seated Ngasekunene. at the right hand UThixo Uyise. of God the Father. The Bible says, Ithi iBhayibhile yam. uyathandaza. He is interceding. Thina siyathandazela. And we are, there's someone who's Siyathandazela. There's someone who interceding. We are serving a living God. Sikhonza uThixo ophilayo. We are not serving a dead God. Sikhonza uThixo We ofileyo. are serving a living God. Sikhonza uThixo ophilayo. His name Gama lakhe is J uJ E E S S U U S S Jesus. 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 He is alive. Uyaphila. Ubaba emehlweni wenu. It is bad in your eyes Ukukhonza yena. to serve him. Siyekeni. And let us, Siyekeni. please let us Sinqule yena. serve him alone. We have decided Sithathile isigqibo to follow Jesus. uba silandele uYesu. We are not crazy. Asiphambananga. Rimoni Jesu. Siyasibona We uYesu. have seen him. Simbonile. He is alive. Uyaphila. Somebody is asking, Omnye uza how did you see that is alive? umbone njani uyaphila? I was a sinner. Ndandingumoya. I was a drunkard. I was a fornicator. But when he came, I saw myself changing. I left my girlfriend. I left my liquor. I left my sin. One person could have changed the man. Yintoni engatshintsha umntu? Esha. Esha. One possible. Yintoni? What is it? Yintoni? That could have changed this rescue. Engatshintsha lesi And sesela. made a man of God Sibenze umntwana kaThixo. out of a rescue. Emntwini emntwini usonakala. Don't you see? Aniboni na? We are not stupid. Something powerful. Something strong. Somebody powerful. Somebody strong. Came in our lives. When you look at us, we are not supposed to be in the church. But Jesus is alive. Uyakorobha. He's sleeping. He's sleeping. Uyakorobha. He's changing. Uyatshintsha. He's restoring. Uyabuyisela. Sinners Abone. into holy people. Babe bantu abangcwele. I preach as I fell. Emshumayela. He changes Uyatshintsha. fornicators Ababoni. and make them preachers. Abashumayeli. He changes Uyagubula. drunkards and make them children of God. He changes Uyagubula. prostitutes and make them holy people. Benza abantu abangcwele. The things I used to do, Izinto ebeqhela uzenza. I do them no more. Andisazenza. The places I used, I feel like preaching. Uyakuzo. I never go there anymore. Uyakuzo. What has happened to me? Kwenzeke ntoni kum? I'm living Jesus. uYesu ophilayo. Ufikile. He is alive. Ufikile. no turning back. Andisabuyeli mva. Close to 20 years back. Kunenteka 20 years yadlulayo. Since he came. Oko wafikayo. Since he came. Oko wafikayo. My life has never been the same again. Zange uphinde kufane. He's here Ukhona to change you. ukuzotshintsha wena. To change you. Ukuzotshintsha wena. To change you. Ukuzotshintsha wena. No dead God Akho Thixo ofileyo can change a dead person. ongatshintsha umntu ofileyo. It must be a living God Waye nguThixo ophilayo. who can reason the dead souls. Ongavusa umphefumlo ofileyo. Ndandifile. I was dead. Ndandidukile. I was lost. Wafika uJesu. Jesus came Wandivusa. and he resurrected me. Wafika uJesu. Jesus came Wandibuyisa. and he restored me. He's alive. Uyaphila. He's no longer among the dead. Akasekho emabheni. He says, I feel it. Ngishumayele. Nimfunelani? Why do you look? Nimfunelani? Why do you search? Ophilayo. One who's living Kwabafileyo. amongst the dead. Akekho He's apha. no longer there. Usavukile. He has risen. Usavukile. He has risen. In 2025. For 2025. Right in Queenstown. Apha eKomani. Right in South Africa. Apha eMzantsi Afrika. We preach. Siyashumayela. We are preaching. Siyashumayela. The living Jesus. Osophilileyo. The saving Jesus. Yesu osindisayo. The healing Jesus. Yesu ophilisayo. He's here tonight. Khona namhlanje ebusuku. He's here. Khona. Can you feel him? Khona. He's here. Ukhona. Choose today. Khetha namhlanje. Choose today. Khetha namhlanje. Choose today. Khetha namhlanje. Choose today. Khetha namhlanje. Who you will serve. Uba niyokhonza ba. But as for me Kodwa mna and my family, nendlu yami we have made a decision. We shall serve Jesus siyokhonza uYesu. and Jesus alone. NoYesu yedwa. We took him when we were teenagers. Kade sibancane. We're no longer teenagers anymore. Sekho bancane ngoku. We still love him Sisamthanda. until we're old. Side sibe badala. Because Jesus is sweet. Ngoba uYesu ulungile. Jesus is good. uYesu ulungile. Jesus is powerful. uYesu unamandla. Jesus is the best. uYesu ngoyena yena. Jesus is the boss. uYesu uqondanayo. If you decide Ukuthatha isigqibo. to love him, Ukuthande. he loved you Wakuthanda. before Ungeka you could love him. ungekamthandi. He will stick closer. Uyosondela. He will stick closer Mafushane. than a brother. Ngaphezu For he kokuphela. never leaves. Ngoba uyaphila. He never forsakes. Akashibani. Akashiyani. He never leaves. Muhle lo Yesu. He's beautiful. Muhle lo Yesu. His Jesus is good. Muhle lo Yesu. His Jesus is good. Mama. Jesus is beautiful. Ulungile uYesu. Natata. Hey, Father. Jesus is good. Ulungile lo Yesu. Yantomsha. Hey, young person. Jesus is good. Ulungile lo Yesu. Choose today. Khetha namhlanje. Choose. Khetha. Young man. Mntwana omncane. Choose today. Khetha namhlanje. Who you will serve. Uba niyokhonza But bani. me and my family, Kodwa mna nendlu yami. we have chosen to serve Jesus. Khetha ukukhonza uYesu. Not for 2 hours, not for one week, Hayi ivekele. not for one year, Hayi unyaka omnye. but all our life. Kodwa bonke ubomi bethu We shall serve him. sokhonza yena. Joshua preached to them. Shumayela He uBroshua. says, Israel, Uthi Israyeli, if you don't like it, uma niyithandi, choose today. khetha namhlanje. Choose today. Khetha If you namhlanje. don't love serving the Lord, Uma nithanda ukukhonza uYesu, it's up to you. kukuni. Serve whatever that you want to serve. Khethani loo nto enifuna ukuyikhonza. But me and my house. Kodwa mna nendlu yami. Zola, Hey Zola, Zola. Zola, Jesus is the best. uYesu nguyena yena That you can choose. ongamkhetha. Than all the rubbish you are serving. Yonke le nkunkuma ekhonzwayo. All the nonsense that you are serving. Yonke le nkunkuma ekhonzwayo. Jesus uYesu is the same yesterday. uyafana nayizolo, He's the same today. uyafana namhlanje. He's the same forever. Ewe naphakade. Akaguquki. He does not change. Umi njalo ngumsindisi. He's forever a savior. If you choose him today, Awukhetha yena namhlanje. you would have done the best thing in your life. Uyakuzenzela yona nto intle ebomini bakho. Evangelist. Hey. Look at us. Sijongeni. Most of the people that you see are professionals. Abantu abanibabona apha enibabonayo zizifundiswa. I need to look at us. Sijongeni. Most, Zola, Most of the people that are in this tent are professionals. Abantu abaninzi abalapha kule ntente zizifundiswa. It means they are educated. Ithetha uba bafundile. Most of the, not even, not most, all the people that you see here, Bonke abantu endibabona apha we are beautiful. sibahle. Asisweli kwanto. We are not lacking anything. If we can tell you about our accolades now, Xa singakuxelela ngeziqu zethu ngoku, some of you look at us as if we are sick. abanye benu babona ngathi siyagula. We are actually far. Kahle kahle sikude. Asiguli. We are not sick. Sisindisiwe. We are safe. No, we're not sick. Even the cars that you see are our cars. Lezi moto nizibonayo zezethu. Sihlala ezidolophini thina. We are living in town. Sinemali. We have money. Andiboni oko ndifike ndinxibe isuti nakusasa I'm going to change. You see every day I wear a different suit, even tomorrow. Don't you see? Yasebenza. I'm working. Awuthi sebenza masebenza. Sebenza, masebenza. Oko ndifike apha. Ever since I came here, Ndiyatshintsha. I'm changing suits. Andizibolekanga zezam. No one has borrowed me them. They are mine. Sebenza. Siyaphangela, siyaphangela. Sizosebenza apha. If we can begin to tell you of who we are Uma singaqala sixele uba singobani because of this living Jesus, ngenxa kalo Yesu uphilileyo. maybe you take us serious. Okanye ndingaqala isithathe serious. Asiguli, We are not sick. sisindisiwe. We are saved. Aniboni nale bhena nje, wawayibona wona le nto le. Have you ever seen something like this? Imali le, ibhatele imali. This is money. If you can tell how much is this, you Uba singaqala uba yimalini le. and it is us who bought it. Futhi beyithengwe sithi. Singaphinde size nenye kusasa. We can bring another one tomorrow. Yonke into eniyibonayo sizenzele. Everything that you see, we've done it by Maybe I ourselves. should tell you something. Mandinixelele, How much did you pay for all this? nibhatalele malini kule yo yonke le nto? Jesus is good. Yesu ulungile. Look at these girls. Jongane ntombi, Look at these guys here. jongane abafana. Ababahle hayi kwenu. They are so handsome. UJesu. It is Jesus. It is Jesus. UJesu. Make ndithethe ngomnye kuphela umuntu. Let me speak of one person. Niyambona umvangeli lo? Do you see the evangelist? Well educated professional nurse Lo nesi ofundileyo. with big Oneziqu. and married Emtshatile. and his wife is around. Ukhona nonkosikazi wakhe khona apha. Nankuya efota The one is taking pictures. Another professional Esinye isifundiso. from Nelson Mandela University. Ingabantu befota baphantsi hayi bantakosi. UYesu nje. It is Jesus. Oh, evangelist. Evangelist. Minutes. Yasebenza. Most of us we come from poor families, but our lives are changed. Abanye abaninzi bethu sisuka kumakhaya ngamahlwempu kodwa nabo ubomi bethu buguquka. And all this comes from Jesus Christ. Yonke le nto isuka kuYesu Kristu. Awubheka ukeyboard uba mhle njani ukeyboard. You know that guy, does he need anything? Nicinga uba laa mfo khona into ayidingayo? Ngoba angathi nje one, zithi intombi two. You can just say one, intombi. Kodwa usindisiwe. But he is saved. Akashoti nganto. He's not short of anything. Jesus can transform anything. UYesu angaguqula nabani na. If it is a bad thing to you Uba kubi emehlweni wethu To serve the Lord, uba nikhonze uThixo. choose today. Khethani namhlanje. But me and my house, Kodwa mna nendlu yam we shall serve. siyokumkhonza. Cela sime ngeenyawo. Let us stand on our feet. Yabona namhlanje, even if I pray for one person, Today noma ndingathandaza nomntu abe mnye athi evangelist, othi mvangeli I've heard you, I'm making my own decision ndikuvile futhi ndithatha isigqibo sam that I must serve Jesus. uba ndikhonze uYesu. Siyazi kule zolo, In this village. Uba ungakumthathe nje uYesu bangaphambana abantu. If you can take Jesus, people can go crazy Xa usekwenzela izinto. when he's doing good things for you. Eqale ngokushintsha isimilo esi sakho. Starting by changing your character. Abantu ababhedayo zona nguJesu yedwa ngabatshindi. People who are misbehaving in this village, it's only Jesus who can save. Intsangu ikoyike. Imarijuana can fear you. Utywala bukubaleke. Alcohol can run away from you. Drugs can run away from you. Ii-drugs zikubaleke. Sleeping around can run away from you. Ukuhamba ulala kukubaleke. Jesus can do it for you. UYesu angakwenzela loo nto. He did it for us. Wasenzela nathi. I don't even remember binging over liquor. But I'm saying I used to drink. Yes. Close to 30 years, I don't even remember a day utywala. 30 years, close to 30 years now. Iminyaka i-30 ngwandisakhumbuli andikhumbuli ndirhalela utywala. Ndandijola. I used to fornicate. Ndayeka. I stopped Ndatshata. and I got married. Niyambona unjani wam? Can you see how mine is looking? 19 years. Andithetha abantu ngalo wam. 19 years. Speaking about my own. Andithethi ngomnye umntu, ndithetha nje ngalo I'm wam. not talking about someone else. I'm talking about my own. UJesu wandenzela inceba. Jesus showed me grace. Owakho Bishop. Andifuni ukuthetha ukuthi wenzani ngoba abanye bangathi ndiyabhosta ndithule nje. Ndiyafihla nje. Asivale amehlo wethu. Hayi bazali bam. Ndiyamgaranta uJesu. Ndiyamgaranta uJesu. I guarantee Jesus. Jesus is good. Yesu ulungile. And Madam gave her life to Christ when she was only 14 years. Umama umvangeli wazinikela kuYesu eneminyaka eyi-14. And she never looked back until now. Zange aphinde ajonge emva kude That is kube why if ngoku. there's a teenager here, Yiloo nto uba kukhona umntwana omncane apha. this is the best time for you to give your life to Christ. Lilo eli xesha elilungileyo uba uzinikele kuYesu. Even if you are old, Noba sowumdala, awushiyanga lixesha. time has not passed. Jesus is the restorer of life. uYesu umbuyiseli wobomi. Noba umncinci, Even if you are young, make a decision mfana wam namhlanje. thatha isigqibo today my boy. Mna I was only 16 years when I changed. Mna ndaguquka ndina 16 years. God can do the same to you. uThixo nawe angakwenzela. God has been good. Thixo oko wayelungile. If ukhona phakathi ententeni uthi mvangeli, If you are here in this tent and you are saying evangelist, thandaza nam. pray with me. Nam ndiyadinga ukwenza isigqibo namhlanje. Andizwenzela mama, andizwenzela tata, ndizenzela mna. I need to make a decision today, not for my mother or my father, but for me. If you are here, Ukuba ukhona, ungaphakamisa nje isandla sakho ndikubone. you can lift up your hand. Wena othi ndenza isigqibo namhlanje. You says, I take a decision. Don't look to anybody, just lift up. Sujonga mna. Ngoba lo mngane uyobe engekho lo mngane ma impilo yakho iphela. Because your friend will not be there when your life is perishing. I'm telling you. I see the hands. Ndiyazibona izandla. Ubusekhona nawe ungabusasali. Siphakamisa kakhulu nje ungoyiki. Lift up your hand. Ungabanaki noba naka abantu. Abantu vele abantu bohlele behleka abanye bethetha. Don't worry about them. Subanaka nobanaka abantu. It's a personal decision. Sisigqibo sakho. Nathi kwakunjalo xa sasiguquka. Kwakunjalo. It was like this when you got saved. I see the hands. Ndiyazibona ezo zandla. Those that have lifted up their hands, leave the place. Abo baphakamisa izandla zabo suka kuloo ndawo. Come to me. Izapha kum. Phuma nje esitulweni uzapha. Phuma nje ungabanaki noba naka, Move just out leave. of Come. your shame. Come to Bashayele izandla beseza. Let us Don't worry. clap hands for them as Come. they come. Ungabanaki wabantu, just come. Come, come, come. Come. Wena ophakamisa izandla sakho, just come. Don't Those who worry are about lifting people. their hands, sanibanaka abantu yiza. Uyazi abantu, they'll always laugh. Even when you are dying, they'll be laughing. Abantu bayohleka noba uyafa bayosoloko behleka. I'm giving you a chance to make you a beautiful decision for your life. Ndikunikeza ithuba lokuthatha isigqibo esihle ebomini bakho. Ufaka itende ba. I see brothers. Look, I'm looking at these handsome guys. Jongani abafana abahle kangaka. Yamfana unangaphi? 15. I was just 1 year older than you when I got born again. Was 16. Ndandina 16 years xa ndandisindiswa. Andincedile. Yho, ndabe ndizincedile, ndasinda. Ndasinda. Come tata, come, come ndoda enkulu. Thank you. Ungabanaka abantu. Don't mind people. Abantu bayokuhleka, abantu bayothetha kwanto. Thixo, impilo yakho leyo mpilo yomnye umntu. It's your life. It's your life. Impilo yakho. Wathi ubaba uGumbi yangena inhlanhla ekhaya. Cela abafana bakhule izinqwazi nje. If ungumfana just remove, uyindoda ukhulule izinqwazi. Le nto niyenza namhlanje ngathi niyadlala phambi kwabanye abantu. This is how it happens. It's like a joke. Le nto iba ngathi ngumdlalo xa Yet your isenza, life changes. kodwa ubomi bakho Others, they will tell you that Bob, they got born again when they were drunk. Abanye bawuxele uba basindiswa benxilile. Kanti uYesu uyangena, uYesu uyaphila. This teacher here, this is a teacher, this is a graduate. I-degree le. Ngitsho le. Tishala lo. Wayetshaya intsangu, this one. He was smoking marijuana, this one. Wayiyeka phansi. Namhlanje ungumfako waThixo. Jesus is good. Choose today. Thank you that you have chosen Jesus for Zolomba. Siyabulela uba nikhethe uYesu. The evangelist will lead you in prayer. Bazalwane bami, asishaye izandla ayibo. Jesus is working. UYesu uyasebenza. Uzawukhala abantu. Empilweni ijija bejongile. Jesus can do it. Amen. He has done it for us, he's doing it for today. Wasenzela naye usayenza namhlanje. Thank you, Jesus. Ivala amehlo wenu nonke la. Izandla zenu phezulu. My assistant evangelist will lead you ngomthandazo. It's a serious matter. Sibancedise abazali bam xa silesana xa bethandaza. My God. Shava nokamosisa lebekata. My God. Thank you, Father. Thank you, Father. Thina sonke.